Já, Einar, komum hér saman í húsgögnahöllina að skrifa undir samning sem sendi þig úr Njarðvíkunum og austur á Egilsstaði. Hvað kemur til? Já, bara spennandi tækifæri. Í hérna, svona félagi sem að ég hef góða tilfinningu fyrir. Góður gangur, mikill metnaður og löngun til þess að svona efla innra starfið og samlega því að reyna að stabilera sig að meistaraflokk sem úrvalsdeildar liða á næsta ári. Ég held að klúbburinn hafi tekið þetta gott skref í vetur þrátt fyrir þunga niðurstöðu og hérna mjög spenntur fyrir því að vinna með Viðarefni og öflugu fólki sem er á bakvið hverjum sem þetta. Hversu miklu máli skiptir vinátta ykkar og Viðars í þessum samningum? Já, hún skiptir miklu máli. Það er svo sem ekkert leyndamál. Við hérna höfðum eiginlega lofa hver öðru því að taka saman verkefni einhvern tímann og ég held að svona í grunninn hafi nú umræðan svona verið fólkin í því að við myndum nú einhvern tímann vera saman með yngra landslið. Þar sem við höfum náttúrulega unnið saman á þeim vettvangi á síðustu árum. En hérna, nei, svo þegar þetta bara tækifæri kemur inn á borð og þá hérna fannst mér það bara mjög spennandi. Ég var svo sem búin að ákveða það fyrir þó nokkuð síðan að ég ætlaði mér að breyta umhverfi. Og hérna, já, þó að maður svo geti ekki verið að ræða þau mál á meðan maður er í keppni en hérna átti kosti á borðinu aðra heldur en þennan, en mér fannst þessi bara mjög spennandi og hérna, við segjum, bara klúbbur sem að mér líst mjög vel á og samstarfið við Viðar, eitthvað sem að ég er mjög spenntur fyrir og bara mikið tilhlökkun sem mér og minni fjölskyldu að breyta til. Þetta er ekkert þung sala að labbin í húsið heima og sæla elskan, hvernig líst þér á Egilsstaði? Nei, sjálf sér ekki. Hún er náttúrulega ekki borin og barnfæddun í Herfíkingur eins og ég og hérna á ekki 43 ára rúmlega að baki þar. Ég á 9 mánuði í höfuðborginni á fyrst árunum mín í Kenna og annars hef ég náttúrulega alltaf búið þar. En hérna, hún hefur reynda búið ríflega hálfa ævinna með mér. En nei, þú veist, auðvitað við erum með stóra fjölskyldu og það er nú bara þannig að við eigum tvö lítil börn sem eru annars vera að byrja í leikskóla og hins vegar í grunnskóla á komandi hausti og okkur fannst þetta að vera svona svolítið núna eða aldrei ef við ætlum okkur að einhvern tímann að breyta til. En auðvitað stór ákvörðun, við eigum okkar heimili til 15 ára í fínu húsi í Njarðvíkunum og ég er búinn að kenna í Njarðvíkunskóla í 20 ár og við kynni það er mjög erfið ákvörðun að yfirgefa þann vinnustað því að þar er stór hópur af miklu vinum mínum og stjórnendur sem hafa staðið þétt við bakið á mér í hérna lífsins ólgu sjó og hérna hver þau með miklu trega. En þetta er tækifæri sem að hérna fyrir okkur öll fjölskyldina og okkur þótti spennandi og já, bara full til ykkur. Eins og þú segir, meina þú ert náttúrulega mættur öðvun til þess að taka þátt í öllu starfinu vantarlega að hérna, byggja upp yngri flokk og fleira. Svona að við tölum við meistaraflokkinn sem er að falla niður úr dómarasteildinni aftur núna niður í fyrstu deild. En þetta lið hefur nú verið ansi sterkt á síðustu árum þó að hafa kannski ekki náð að halda sér uppi. En það er nú stórt að vera þó á þessum stað fyrir ekki stærra svæði og ekki kannski meiri sögu af körfubolta heldur en er þarna. Já, ég sammála því og ég svona sagði nú einu viðtali fyrir í dag að hérna ættu minni mig svona svolítið á Þór Þorláksson. Þetta eru, þú veist, álíka stór samfélag og hérna maður finnur bara eins og í Þorláksson þar fann ég bara frá fyrsta degi mikinn svona bara sterkan svona samfélagsanda sem að hérna skilaði sér alveg í lið, þú veist, það sem að var góð blanda, þú veist, af heimakjarna versus aðkomunum, hvort sem þeir var íslenskir eðlendir. Og mér finnst Höttur vera félag sem er á uppleið, en hefur líka alveg tækifæri til þess að betur bæta. Og já, það svona heillaði mig bara mikið. Ég er alveg sammálaður með gæði liðsins. Mér fannst þeir og Haukar bæði vera, já, þetta eru með betri liðum sem hafa fallið úr svo deildi síðar ár. Bara, sem við tala hérna nokkri ráðan fyrir fundin að þetta er deildin er mjög sterk. Og það er náttúrulega klárt mála, hugur okkar er að
stabilisera hött sem úrvalsdeildarlið og ég tel að skrefið í vetur hafi verið tekið svona þú veist í að vinna í því þó að liða fyrir niður og sjálfsögðu allir okkur bara að fara upp hér fyrsta og takast á við þann slag þegar það kemur. Bestu þakkir.